Mama, mama Ambon, buang hati jantong, mo di kota ka di kampong, ma tetap di jantong. Yo, welcome back to my channel. Oke guys, kali ini aku mau nge-react satu lagu dari Sang Saka. Lagu ini judulnya Mama Mama Ambon. Ini karya dari anak Ambon asli. Aku sangat suka dengan lagu ini, guys. Oh, pokoknya perfect lah. Dan lagu ini dia tulis bahwa semoga jadi catatan digital. Dan dia tulis juga bahwa coba bayangkan bahwa 10 sampai 20 tahun tidak akan lagi kita lihat mama-mama Ambon yang berjualan di pasar dan memakai baju Ambon, yaitu kebaya. Oke, daripada lama-lama, langsung aja kita cek videonya. Lagunya ini dari Grizzly dan Edwin, Mama Ambon. Ini dia, guys. Oke. Yes. Enak banget, guys. Mama Ambon, Grizzly dan Edwin. Iya. Itu mama-mama Ambon, mama-mama Ambon. Itu mama-mama Ambon, mama-mama. Aniong di kapala, kondi itang manyala. Mar bukang manggala, itu mama-mama Ambon jang tasala. Baju cele neces-neces, tukang bastori mulu paleces. Pica poci kal dong badonci, mar kalo tasala tau mama-mama pung garoci. Hei, dolo mama buju-buju, pas mama bakar sagu. Skarang mama su pung cucu, dengar ini cucu biking lagu baru. Daripada tongka dagu, mae ina dengar jang balagu. Ini cucu ada mau hotu. Par mama-mama Ambon. Ya, ini dia aku suka, guys. Bukan cuma mama-mama yang Kristen, tapi dia juga ada mama-mama yang dari Muslim. Mama-mama. Salut, salut. Oke, kal sore-sore beta abis loleng, maso rumah stom, lia mama ada bagoreng sana. Abis mandi moi la katong makang bololeng tanang. Parkara basnupen mama pung bagiang, parkara bastel mama seng ada lawang, parkara turut beta dan segala beta seng pernah rasa kurang. Itu beta pung mama, itu ale pung mama, itu katong pung mama, Ambon pung mama-mama. Itu mama-mama Ambon, mama-mama Ambon. Itu mama-mama Ambon, mama-mama, mama-mama Ambon. Tuang hati jantong, di kota ka di kampong, mama tetap di jantong. Mama-mama Ambon, tuang hati jantong, di kota ka di kampong, mama tetap di jantong. Story mama Ambon, dengar, Jang ale batanjong, masalah gaya dorang seng kalah. Ale musti dengar, kalo seng percaya. Sore-sore siap deng kabaya matinat. Rame di baranda dorang punya tabiat. Dorang pung carita, rame dorang hekar. Dudu baku lingkar, basalep di atas tikar. Tapi jang ale tasala, kasi paleng bae seng simpang katong pung salah. Pagi ka malam, karja kaki kapala, cuma par katong pung senyum su lebe dari sagala. Sanang ka susah, seng pernah babengkeng, asal jang katong susah. Deng kurus karempeng itu. Itu mama-mama Ambon. Itu mama-mama Ambon. Itu mama-mama Ambon. Itu mama-mama. La carita dolo-dolo, waktu beta kecil mama buju polo-polo, maraju deng manangis. Tapi mama tetap sabar. Lalu kajahatang, beta seng kala. Suruh tidor siang, beta nae jendela. Mama pi bacari bataria mara-mara. Rotang lingkar badan dapa di pamera-mera. Bukang par binci, dong biking par bae biar jadi orang nanti. Biar beta banya salah, tapi mama pung pasang beta simpan di kapala. Mama-mama Ambon sdap, biar kadang laca tapi sayang dong tetap. Mama-mama Ambon sdap, biar kadang laca tapi sayang dong tetap. Tua-tua ini. Itu mama-mama Ambon. Mama-mama Ambon. Itu mama-mama Ambon. Mama-mama. Itu mama-mama Ambon. Mama-mama Ambon. Enak, enak, enak. Itu mama-mama Ambon. Mama-mama. Mama-mama Ambon. Mama-mama. Mama-mama Ambon. Mama-mama. Ya, danke for. Aduh, banyak ini, banyak. Oke, guys. Jadi, selamat siang, teman-teman. Hari ini saya bersama-sama dengan salah satu mama-mama Ambon juga. Dan ini ada Oma Nana dari Porto. Oma Nana marga apa nih? Bilang Apono jua. Ya? Apono. Oh, Oma Nana Apono. Itu ada, itu juga mama-mama Ambon. Mama Ame. Mama Ame. Ya, jadi ini contoh mama-mama Ambon yang masih menggunakan kabaya, dan ini salah satunya mama-mama dari Porto. Mana basudara dari Porto, suaranya mana? Oi, oi, oi. Oke, jadi itu dia video mama-mama Ambon. Nah, ini lagu ini sangat keren, guys. Salut sama Kaka Grizzly. Jika kalian yang suka dengan lagu ini, langsung aja cek linknya di deskripsi. Aku taruh linknya di deskripsi, guys. Jika kalian suka, langsung cek aja. Dan jangan lupa subscribe agar kalian dapat notifikasi terbaru dari channel ini.